Ay, vecina, he dado una lavada de respeto. Eso, veo que tiene todos los alambres llenos, menos este de corriente, pero no las he tendido yo. No, por eso no los he tendido, que mire, hasta quitándome los chuchitos estoy ya de aquí. Pero terminó. Terminé todo. Ay, gracias a Dios. Todo terminé. Pero usted no sabe, vecina. ¿Qué le pasó ahora? Yo de metida, mi vecina. Ay, no, hasta pena me da ver ahora a ese muchacho de la vecina, Kevin Daniel. ¿Y qué pasó con él, vecina? Por Dios. Cállese, vecina, que la vecina me vino a decir que el hombre que le había puesto los cachos con otra mujer, que le halló los mensajes allí y que la mujer está mandándole fotos chulonas. Uy. Y como ella es buena mujer del hombrecito, Claro, no ella es no lequita. se habla. Ajá. Y mire, yo le dije un gran montón de cosas al hombre. Usted porque mete su cuchara allí, vecina. Sí, usted metida. Yo pensé Mire, que me dio lástima no, la vecina. pero mire, Viera cómo vino a chillarme. en pleitos de casado nadie tiene que meter las manos, Sí, vecina. va, vecina. Mire, al día siguiente están de besitos y abrazos y usted enojada con el hombre. Ya va a ver, ya me va a contar, vecina. Ay, no, Si vecina. es que esa muchacha no ha regresado con Kevin Daniel, me corto esta oreja y hasta la lengua. Si no ha regresado con Ay, ese no hombre. me diga eso. Y viera, vecina. Que... ¡Buenas! Hablando el rey de Roma y la vieja que se asoma. ¿Y eso ustedes? Ah, que de usted estoy hablando. ¿Y de qué? Miren, yo ahorita que no quepo de la felicidad. Mire, con ese Philly que viene la vecina. ¿Viene feliz? Ajá, saber qué ¿Y le qué pasa. le pasó, vecinita? Cuéntenos. Pero un toalito acabo de cortar con mi hombre. ¿Y eso? Que me derrito de emoción, de dulzura. Porque la vecina sabe mi rollo. Sí. Pero es que mire, Kevin Daniel me habló, mire, me llevó esto en la noche y yo dormía así porque el hombre me le echó loción de él. Venga, le echó Y mire, usted me dijo que yo estaba loca, que había sido una confusión, que era una amiga de él, así que yo regresé con mi hombre. Mire esta vieja, bien me dijo usted. Qué barbaridad. Y yo por abrir el hocico, hasta discutí con el hombre, Yo mire. le Y el hombre de las grandes caras que me para ahora. Y ya ni le va a hablar por metida, vecina. Ay, no, Usted no hubiera abierto su cuchara. qué barbaridad. Es que, no, pero que esta vieja no me tiene que venir a decir otra vez nada. Hay uno que queda enemistada, vecina, pero por esta vieja. ¡Ay! Déjeme que Kevin Daniel me ama. Pasmada, pero Fue una confusión. Vaya ya. Vecina. Por su culpa fue Vecina, yo sé que usted me quiere, pero yo abriendo los hocicos. Ay, cómase el hocico. El hocico, guárdale. Vieja pasmada. ¡Ay, mi almohada no! Mi almohada no, No, vieja, vaya para allá. No, vieja. no quiero que me vuelva a venir a andar No quiero chillando, oiga. perder su amistad. No quiero perder. No, vecina. Va a creer, vecina, lo que me viene a hacer esta mujer, mire bien, dijo usted. Después va a estar de amores allí, mire, vecina. Pero es que él me ama. Déjeme. Yo no puedo perder mi amor. Hoy. Muérdale los hocico. No. Muérdale los hocico. Muérdale los hocico. No, demasiado vieja pasmada. Los cachos como la tiene de ella, se ve. Toda cachuda la Yo me vieja. voy, vieja zapa. ¿Qué me importa, váyase vieja trompuda? Barbaridad, vecina. Con esta gente sí que no se Pero puede. esto entra por el pellejo, no se mete en las relaciones de la Qué gente barbaridad. ajena. Hasta pena me va a dar verle la jeta a este hombre. No, por eso no dice que no le habla, pues. pero yo... Reconcíliese con la vecina. No es que esa vieja que coma lodo. Hay los grandes cachos que los tiene llaves. ¿Se ha fijado de una vaca hasta así los No, cachos? de las extranjeras.